Hvala ti. Nikad im nemoj pokazati da te pogodilo. Znači, i ti si kad ranjiv. Zapravo ne više ne, ali i ja sam nekoć bio zelen i emocionalno nestabilan kao ti. Ha. Ne, ozbiljno. Mislim da sam imao 8, možda 9 i najviše na svijetu želio sam postati izviđač, poletarac. Moja je mama skrpala neku lovicu i kupila mi krasnu novu uniformu, jer sam se čvrsto odlučio uklopiti. Iako sam bio jedini grabežljivac u odredu, jedina lisica. Dođi, Nik! Želio sam biti dio ekipe. Jesi li spreman? Jesam. Ma ja sam vam rođen spreman. Bio sam tako ponosan. U redu, podigni desnu šapu i položi zakletvu. Ja, Nikola Divljan, obećajem da ću biti hrabar, odan i iskren. Unatoč tome što si lisica. Molim? Ne, što sam vam kriv, dečki? Molim vas, recite mi, što sam učinio? Ne! Ako si mislio da bi vjerovali lisici bez brnjice, onda si gluplji nego što izgledaš. Tad sam naučio 2 stvari. Prva, da nikome neću pokazati da me nešto pogodilo. A druga? Ako svijet želi vidjeti lisice isključivo kao nepoštene i prefrigane, nema smisla pokušavati biti išta drugo. Nik, ali ti si posve drugačiji od tog.